ГьатӀиссар МахӀачкъала. Студиялул микрофоналрачӀа бурана Рианата Саидова, режиссёрнул пултрачӀа бур Светлана Саидхусейнова. Буслай буру цӀусса хабар ду, цалку дану миву гумуния. Избербашлив ва МахӀачкъалалив бухлаган бунни боевиктал. РакӀал театрданул тӀайла дуркӀунни террорданин къаршисса акция. Дуниялул хабар ду. УртӀиваннай вацай минни гьартарзану бусанну. ЦӀусса ламу буллай байбихьунни Ахвахулла районданий. Мунил дагьавудантӀий дур Салада ва Ялумур Инхы лортӀисса шяраваллащал. Муния хьхьичӀ шикку бикӀайсия 90 кучиннартӀий бувсса 100 метралихсса утташиврул ламу. ЦӀуну буллалисса ламу бикӀантӀий бур 51-рийсса ва 20 метра утташиврийсса. Гьакъинусса кьиний устартал байбихьунни ттарцӀлу дуллай. ДуркӀуну къуртал дунну дур шанна 40-сса къувер ду. ЧӀалкъавхьун республикалий къуртал бантӀий бур Къизларда райондалинсса шяравусса ламу. Террорданущал талатаврил кьилинул хаз дунну лакрал театрданул тӀайла дуркӀунни «Театр ва жагьилталтӀисса» акция. МахӀачкъалалал школардал дуклакки оьрчӀалхьуна бакьин бувкӀун бия культуралул, виваллил иширтал ва жагьилтурал иширталсса бай министерствардал зузалт. Хъамалурахъ оьрчӀал терроризмалул инсаншиврун дуллалисса душманшиврия бувсуну мукьахъ лакрал театрданул артистурал кӀакӀкӀан бунни «АхӀмадхан Султан»тӀисса пьеса. Медициналул чулахъасса цалчинсса кумаг буврил кьилинул хаз дунну ЦӀуласащив дуруччаврил министерствалучӀасса республикалул профилактикалул медициналул центрданул тӀайла дуккантӀий дур акция. Радовский бульвар паркравусса майданний цума цагу инсаннаща бихъянтӀиссар 61 давление, 61 ду вацай мигу орган. Дагъусттаннал медициналул академиялул студентурал сихрай кӀакӀкӀан бантӀиссар агьалинан инсаннан цалчинсса кумаг буврил къайдар ду. Ва акция тӀайла дуккаврил мурадну хъанахъиссар 2006-сса кӀантурдай шинбунугъ апатӀ хьурчан инсантуран миннан кумаг бан лахьхьин баву. Шалагу дуниялий цалчинсса медициналул кумаг буврил кьинихьуна дакьлай байбихьуссар 2002-ммай сентябрзул 25 кьиний. МахӀачкъалалал аэропортрай къуртал хьунни хӀажлинсса инсантал биян баву. Гьакъинусса кьиний 25-ра рейсрайну биян бувну бур 10000 инсан. Шиккува бусан дукӀусса шинал хӀажлин лавгсия 8660 инсан. ГӀямну Гӏярасатнава гьашинусса шинал 17000 бусурман лавгун бур. Гьашинусса зунтал шинну баян бувсса шинал 40000 километра ххуллурдайхъ бавкьуну бур цӀусса асфальт. Мукун МахӀачкъала-Буйнакск-Лаваши гъунибтӀисса 92 километралихсса ххуллихъ асфальт бавкьуну бур. Бакьин буллай бур цӀусса Гапцах, цӀусса Филя, Тагеркент, ЯламатӀисса шяраваллурду дагьлайсса ххуллурдугу. 2 километрайхъ бавкьуну бур асфальт. Къизлардай Ставрополлал чулухъун майсса 1 километралихсса ххуллихъгу бавкьуну бур цӀусса асфальт. Ва шинал Архидалиннин, Гиргебиллал, Шамилул ва цӀусса Лакрал райондалинсса ххуллурду цӀувуккан бантӀий бур. Дагъусттаннай 11-рул мутталий увагу 15 инсаннал дуллуну дур банкрот хьучиву баян буллалисса заявкарту. ГӀямну гӀярасатнаву тӀурчан 25000 заявка дуркӀуну дур банкротшиву баян буваратӀисса. МахӀачкъалалив гӀурус учительницансса гьайккал дакьин дан ита дакьинтӀий дур 2 миллион къуруш арцул. Дакьин даву къуртал дантӀий дур сентябрданул ахирданийнин. Гьакъинусса кьиний тайдирхьуну дур му давринсса хӀадуршин. МахӀачкъалалив Кировулла райондалий республикалул гувжирдал структурартал зузалтрал батбувну бур шама яругъиннил балгусса боевиктал. ДакӀнин бутан гьакъину 4 сягӀят аралунний Кировулла райондалий баян бувну буссия терроризманин къаршисса операция. Мукунмасса операция баян бувну буссия 4 сягӀят раххуннай Избербашрайгу. МикӀугъ низам дуруччай органнал зузалтрал батуну ур ца боевик. ЦӀанасса чӀумал боевиктурал цӀабакӀкӀул дуллай бур. Бихъай миннавухъ Избербашуллал бандгруппалул бакӀчиву икӀангу. УртӀимахъ тӀурчан баян бунни му ушиву тастакьхьушиву. МяхӀяммад Халимбеков федерал розыскрай уссия 2015-ку шинал июндалия шинай. Ялагу тастикь бувну бур Халимбеков бакӀчисса боевиктурал дуршиву августзуруй Избербашрай ДПС-рал зузалтринсса битавурттугу. Октябрданул 1-ний Дарбантлий тӀайла дуккантӀий дур шашлык, яни кадав 2016-тӀисса республикалул шашлыкрал, яни кававрал фестиваль. Му сакин дурну дур Дагъусттаннал халкьуннал касму санигӀятирттал ва туризмалул министерствалул Дарбант шагьрулул администрациялул кумаграйну. Республикалул хьхьичӀунсса шашлыкру дугъултрал кӀакӀкӀан дантӀиссар цала дукрар ду. Фестивальданий гьурттухьунчи миннаща бихъянтӀиссар туризмалул министерствалин цала аьрзарду тӀайла буккан. Дагъустай Республикалул мягӀишат хьхьичӀунмай баврил министерстволул тӀайра дурккусса совещаниелий хӀазбунни данивмур даражалул кӀулшивдулаврил идарартай 2012 кушинал ахирданини шамма сменалий дуклаккаву дукьандаврил масала. Совещаниелий хӀурттухьунни Дагъустай Республикалул кӀулшивдулаврил министерстволул, Дагъустай Республикалул къатридаврил министерстволул ва шагьрулул администрациялул ва кӀулшивдулаврил управлениелул вакилта. Микку халбивхьунни цӀусса школартту бансса аьрщивий тадакьаврил ва бунувалсса школар далчӀарав цаймиву корпусру баврил масалартту. ЦӀанасса чӀумал республикалий шамма сменалий зайбуссабур ацӀва школа. 2016 кушинал ахирданини бан ккаккан бунубуссар Каспийскалий 1220 мукьа дуклакки гӀорчӀансса школарду. ЦӀуцӀусса школарду дитӀаврину пикри бур 2017 кушинал ахирданини школардай шамма смена букьан бан. Къарабудахкентулла райондалий АгачаултӀисса шяраваллил чӀарав кьайххияхъунма машина хъатӀу ккартӀай дурну нанисса машинарттайн щуну ливтӀунубур кӀия инсан. Шама турчан азарханалин биян бувнубур. Бусаврин бувну авария хьунудур кьайххияй машиналул тормозру зияшаврин бувну. Шиндай дирхьуния шинмай республикалул чӀяви функцияртту щаллу байсса центрданул филиаллал биттур бувнубур миллионнилий ливчусса инсантурал тавакъкъюрду, яъни къуллугъру. 1790 азарра тавакъкъю бур багьу-бизулуцӀун бявхӀусса, сайки 222-рал хӀакьиравусса ва 100-ннивун бувххусса тавакъкъюрду паспортрилла саврицӀун ва баххана баврицӀун бявхӀусса. ХӀакьинусса кьини чӀяви функцияртту щалли бай центрдани цала тавакъкъюртту щаллу бансса шартӀру дуссар 92% агьалийначӀа. Гьарицари кьини республикалул 52-лда центрданисса зулатрал вичӀидишайссар 8000-нния ливчусса инсантурал тавакъкъюрдах. Утти кутӀану спортрая. Сентябрданул 10-нний ва 13-нний Хъунзахъия райондалий тӀайла дуккантӀийдур самболул жагьилтурал данивсса хьхьичӀуншив. Микку хӀуртту шинна тӀантӀийдур 150-нния ливчусса спортсментурал. Микку ххувхьумий хӀуртту хьунтӀиссар Нижний Новгородуллал областрайсса шагьрулий хьунтӀисса жагьилтурал хьхьичӀуншиври. Жу буссарду цӀусса хабарду.